Жәлар реизара адепутатцәа русура иалагеит аусӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларала. Уи ианалацәажәа, анаҩс актәи аԥхьараҿы адкылараз иқәдыргылеит. Ашьҭахь иаразнак аҩбатәи аҵыхәтәантәи аҿгьы ирыдыркылеит. Аинтерес зҵаз зҵаарахеит Аԥсны Жәлар реизара адепутатцәа ралхрақәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагалара иазкыз. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит, урҭ инарықәыршәаны алхрақәа рылахәхаразы азин шрымам арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкылоуи, иара убасгьы иаркым ашьауӷатә усҭҵаара зыдҳәалоуи атәылауаа. Ограничивается право избираться депутатом Народного собрания парламента Республики Абхазия гражданам, которые на день голосования имеют не снятую и не погашенную судимость, а также гражданам, больным алкоголизмом, наркоманией, токсикоманией, хроническими и затяжными психическими расстройствами. Также изменения предусматривают, что право выдвигать кандидатов в депутаты будет принадлежать только лишь политическим партиям и группам избирателей. Адепутат Валери Агрба иажәақәа рыла, арҭ аԥсахрақәа хра рылоуп, избан акәзар, иалдыршоит алхрақәа зыҽрылазырхәо рыбжьара иакәым знапы алаку ралыршәшәара. Адепутатцәа аӡәырҩы уи азы ргәаанагарақәа рҳәеит. Жәлар реизара ахаҭарнак Ҭемыр Гәлиа игәаанагарала, дарбанзаалакгьы апарламент алхрақәа ирылахәхо аԥсшәа идыруазар ахәҭоуп, уи инаҷыдангьы иреиҳау аҵарадырра шимоу шьақәирӷәӷәар ауп. Ҭемыр Гәлиа иажәақәа рыла, 25 шықәса еиҵаны изхыҵуа алхрақәа ралархәра мап ацәктәуп. Трудно себе представить, как может быть депутат парламента, то есть гражданин государства, который не знает язык и баллотируется в парламент. Это первое. Здесь не сказано об образовании. Как минимум, кандидат в парламент должен иметь высшее образование. Кто сказал? Ну, на мой взгляд. Жәлар реизара ахаҭарнакцәа алацәажәеит административтә бзианеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа ралагалара азҵаарагьы. Иҳәатәуп ари апроект раԥхьатәи ахәаԥшраан аиҳараҩык адепутатцәа адгылара шарымҭаз. Усҟан иҟаҵаз ажәалагалақәа ҳасаб рзуны, уажәтәи апроект аԥсахрақәа аларгалеит. Ажәалагалақәеи акраамҭатәи алацәажәареи рнаҩс адепутатцәа азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара ахаҭарнак Дмитри Гәынба адепутатцәа ирыдигалаз азакәан апроект инақәыршәан, ақыҭа Арсаул уаанӡатәи ахьӡ Приморская азыргьежьра азҵаара иахәаԥшуан. Ақыҭа Приморск Арсаул ҳәа ахьӡ ахьырыԥсахыз уи анхацәа агәынамӡара рызцәырнагеит. Дмитри Гәынба уи инамадан ажәалагала ҟаиҵеит. Жители села Арсаул Гудаутского района обращаются к вам с просьбой о внесении в парламент Республики Абхазия предложения о возвращении прежнего исторического названия села Приморское. Это единое мнение всех жителей села. Конец письма. Впоследствии мной была организована встреча спикера парламента Валерия Бганба и сейчас уже вице-спикера Валерия Гварча с жителями села Арсаул, где сельчане высказали мнение о несоответствии названия села Арсаул историческому названию села. После долгих последних консультаций мной с сельчанами было найдено новое решение, которое, уважаемые коллеги, предлагаю вам на рассмотрение, а именно село Арсаул Гудаутского района переименовать в абхазское название Агаҿа, а в русской транскрипции село Приморское. Адепутат Сергеи Шамба иҳәеит, знык зыхьӡ ԥсахыз ақыҭа ахьӡ уаанӡатәи ахь аиҭархынҳәра иаԥсам ҳәа шиаԥхьаӡо. Арсаул переименовали в результате борьбы абхазского народа тогда, понимаешь? Остановка электрички даже была Арсаул тогда. Все прекрасно с этим считались. А что сейчас такое случилось, что нужно поменять на Приморское? Адепутатцәа рыбжьара ари азҵаара аимак цәырнагеит, ирацәан иҳәаз агәаанагарақәа. Ақыҭа Арсаул ҳәа иахьӡыртәыз, ақыҭа Арсаул ҭоурыхла дынхан иахьӡӡамызт. Сергеи Мирон-иԥа иашаны ишәҳәеит, его, шәаангыл, его в 60-е годы только назвали Арсаул ахьӡыртәит амни ақыҭа. Нас ҳаибашьра аамышьҭахь Цәкәара ахьӡыртәит, Валери Меиԥа ара уажәы нас иҳәо. Уи аԥхьа иҟан ақыҭаҿы хозяйства были, Прогресс, Бараташвили, Кантария, Каганович, Арсаул. Но ақыҭа дынхан Арсаул ахьӡымызт. Ақыҭа раԥхьа иахьӡын Петропавловский ахьӡын, нас Приморский ахьӡыртәит, нас ақыҭа Санапирова ахьӡыртәын, нас Приморский ашҟа иҭаргеит. Дунахаан аҭоурых аҿы Арсаул ыҟаӡамызт, Кан Валери-иԥа, иҟаӡамызт, аҭоурых аҿы ақыҭа иахьӡӡамызт. Арсаулаа иахьа изыхҟьазаалакгьы рқыҭа ахьӡ Арсаул ахыхны Приморское шьақәдыргыларц иашьҭоуп. Ари еиԥш агәаҳәара алогикеи аҭоурыхтә ҵаҵӷәи амазароуп. Аԥсны иахьатәи аполитикеи аԥсуа бызшәеи аҭоурых баақәа рыхьчареи ҳадгьыл аҿы ҳмилаҭ хаҿсахьа ашьақәыргылареи урҭ реиқәырхареи рус иаҿамгылозароуп. Адепутатцәа аӡәырҩы ирҳәеит ишақәшаҳаҭым ақыҭа ахьӡ Агаҿа ҳәа аиҭагара. Агәаанагарақәа рнаҩс ажәахәҟаҵаҩ Дмитри Гәынба иазгәеиҭеит абыржәтәи ахьӡ шакәу иԥсуа хьӡуп ҳәа ииаԥхьаӡо. Адепутатцәа рыбжьара ари азҵаара аимак цәырнагеит. Уара мап ацәаҳкуазар, мап, ари нас акәӡам, закәанла, ҭоурыхла ишыҟаз абасҵәҟьа пату иақәҵаны, мап ацәаҳкуазаргьы, мап ақәҵаргьы пату роуп. Акы ахымҳәааӡакәа ҳахьынеибакылеибагаз даара игәыҭысшьон. Иашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом ас аицәажәара, апровокатор ҳасабала аицәажәара, ақырҭцәа рыдкыланы аицәажәара иашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Сҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Валери Меиԥеи Аполлон Алмасхан-иԥеи даара пату рықәсҵоит, убасҟак апату рықәсҵоит, ражәақәа рзыҳәан срызгәааӡом. Убасҟак апату рықәрагьы пату ақәсҵоит, абзиара шәымазаап. Аха абас ацәажәара, абри, абра нас уаҩ ҽазнык еиҭасҳәаӡом, нас Алмас ииҳәазоуп. Абас ажәлар ргәаанагара, абарҭ наскьаган, абарҭ иаҳа апатриотра рыламкәа, иаҳа рыԥсны рҭахымкәа, рқыҭа рҭахымкәа ҳакәымкәа, абас ҳамцәажәоуп, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа. Апарламент ахантәаҩы Валери Бганба иажәалагалала, Дмитри Гәынба азҵаара ахәаԥшра аҟынтә ақәгара дақәшаҳаҭхеит, уи анаҩстәи аилатәараҿы еиҭалацәажәаран иҟоуп. Анаҩс ииасын акадртә зҵаарақәа рахь. Адепутатцәа ирыдгалан акандидатурақәа, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәаз Ҭамаз Қьецба, Иакәыб Лакоба, Рауль Ԥанҭиа, Сергеи Смыр, Людмила Хоџьашвили рыҟаҵараз. Абжьаҭара мҩаԥысуан маӡала, анаҩс ишеилкаахаз ала, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа зыӡбахә ҳәаз хәҩык рҟынтә ишьақәырӷәӷәаз ҩыџьа роуп. Адепутатцәа рыбжьы рырҭеит Людмила Хоџьашвили, Рауль Ԥанҭиа, иара убасгьы ауаҩы изинқәа рыхьчара зшьақәырӷәӷәан Дмитри Маршьан. Адепутатцәа Кан Кәарҷиеи Валери Агрбеи абжьаҭара алҵшәақәа ирықәшаҳаҭымхаӡеит, дара ргәаанагарала аилагарақәа аҭыԥ рыман. Валери Агрба иҳәеит, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа ралхра иазыԥҵәоу аԥҟарақәа еилаган ҳәа шиаԥхьаӡо. Адепутатцәа реилатәара иацҵахоит уаҵәы. Уаҟа ирылацәажәаран иҟоуп иахьа изхьымӡаз азҵаарақәа. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.